Beno luidi bisabu bivyokele kala. Mana matuno mele. Biko tutenskula mako kwanza. Tuna kiasi kingi. Menga bampangi zetu bavuende kuna Papa Paul, Mama Mimi. Dina tubana ngolo zampa. Kali salkia kijeni kina yao kuna. Salkia mpasi kia bana kwa bala babantu wa mwino kiompasi. Kana tembo ikuiza ifika yetu enzo. Umenga imundungi nge mfumu yisu inkubilwa. Nge kukondolo umako. Tangu sopa lomba ngasabu ikawa tapula ngasabu diao. Satu setu luzebizo ngekaka Kimbangu. Sima ya bosilisi kuna na kilongo ya Papa Simon Kimbangu, delegation nyonso etalesaki pona kokende na kilongo ya Mama Mwilu. Bon, makamu kule tunaona ni banda. Papa zako zile sokuna, wewe na problem assemble na yeye na libanda. Kwa kuna tatu sindi zoto tupimike. Kwa nini?